Rau kom Hmoob rab xub ua tshaj plawg lub nplaj teb no. Hmoob qub txeeg qub teg nyob rau puag, Hmoob qeej nyob zog rau puag. Rab no Hmoob rab phom Hmoob, rab me tsa sawv ntsuag, Hmoob rab phom Hmoob ib txwm no xwb. Hmoob qub txeeg qub teg. Muaj khab tib si. Hmoob qub txeeg qub teg. Thaum ub Hmoob lub neej yog tej no. Hmoob qub txeeg qub teg. Cov no Hmoob rab maum txuas luaj teb, rab zoo no. Hmoob lub neej qub txeeg qub teg Hmoob. Los Hmoob lub kaus mom Hmoob, tias loj tshaj plaws. Hmoob raj hneev, Hmoob raj hneev cuaj pluag taub yim daj ntes, rab no loj tiag tiag, loj kawg li. Hmoob tej qub txeeg qub teg no, lub no lub tswb twm, no lub pab twm no, lub no, pab twm no, lub no lub pab twm, tswb twm. Lub eeb nees, lub nra nees, lub nra nees xab mais npaum las. No lub nra nees, lub eeb nees na. No yog eeb nees, lub nra nees na. Tswb nyuj tswb twm. Tej kab cuam, tej rooj tog. Hmoob thaum ub lub tsu yog lub no, lub no lub tsu loj tshaj plaws, tej yim neeg loj loj mas tej ob lub ntawd cav cos cuab nas, ob lub ntawd phab ntsa. Hmoob lub ntom ntaub, Hmoob cov kawm, Hmoob no lub kawm, lub no lub kawm, lub no mej loos, lub no lub mej loos, lub no Nplog hu ua tawb npoos. Lub no lub mej loos tab sis lub hau saum no no lawv hu ua lub tawb npoos. Tawb npoos mas sab no xwb yog? Sab ko xwb. Lub mej loos, khwb ko ces lub mej loos. Ib txwm no mus txawv teb chaws ib txhia tsis paub lawm. Yus twb tsaug yus twb tsis paub. Paub tsis txog li. Tsis paub lus Hmoob, paub lus mab xwb. No kawm, mej loos kawm. No yog mej loos thiab cov kawm. Lub kawm lub no thaum lub no yog kawm pub thawj na, lub no na pub thawj lub na, lub no. Lub no pub thawj lub aub khuam lawm taub hau. No tej no yog mab li, tej yog khuaj, lub no pub thawj lub. Lub no yog lub nruas uas siab nrog pas tuag. Lub no yog lub zom kab tsib na, Hmoob lub uas mev seev zom kab tsib, cav zom kab tsib. Yog lub no, yog lub ob tug ntoo no ntag, zom kab tsib. Tsis nyem li, kuv twb nyem tag. Cia li tso lawm xwb. Cia li tso lawm xwb. Koj tsis ntshav, koj tsis, koj tsis ntshav. Ub no tsis, koj twb tsis nyob tom no ne. No lub zos Daum Pus Tshias Mais, puag pem no Hmoob zos xwb, tej no Hmoob zos Hmoob tej zos xwb. No yog Hmoob zos Hmoob tej chaw nyob Hmoob ces Txaus lub zos twg Nplog teb thab teb los Hmoob nyob pem roob xwb, Hmoob yeej tsis nyob nram tiaj li na. Hmoob nyob pem roob nkaus xwb. Ces qhov no yog lawv ib lub zos Hmoob, peb los ces peb los ncig ua si ntawm no. Sawv daws yeej coob kawg thiab, tej no muaj paj zoo nkauj kawg thiab. Cas zoo nkaus kuv no tsw tsw. Tsw xas, kuv no tsw xas pob. No pov nkawd xav thaij thiab. Cov ko paj zoo, tsis yog cov ko zoo li cov paj ko txi li uas cov uas, tsis yog, cov paj ko zoo li pem yog rab qeej. Cov niag uas pem yog rab qeej. Dab tsi, cov niag paj dab tsi? Tsob pem tsob paj quav dev, tsob paj quav dev. Cov paj quav dev, cov pem paj quav dev. Hmoob tej zog rau pui. Rau hmab, ab tas laus. Hmoob zog. Nrau puis, Hmoob nyob coob kawg no, tib neeg Hmoob nkaus xwb. Hmoob muag tshuaj, los liab, cov nceb, nceb dab tsi tsis paub, nceb tshuaj. Cov nceb no coj zoo dab tsi os? Ntshav sab los? Cov no yog this los? Ces cov nceb yog cov no yom? Ab los yog tsis ab lawm? Ab ab lawm. Koj tsis twg lawm? Koj tsis moog twg lawm? Koj pem roob los? Pem roob puas muaj dab tsi? Mus pem koj tsis saib puas muaj vaub kej? Tsis muaj tsi ha. Ntshav Tsheej Maim no seb xyov twg, ntshe tsis tab laj Thaib, ces ntshe tab laj Koos Thej, tsis muaj, ntshe tom Tsheej Maim. Coob kawg thiab, lub zos no neeg tuaj coob tshaj plaws lub zos. Neeg Mab, neeg Suav, neeg Daj, neeg Dub, Phaj Mab, Nplog tuaj tag nrho lub zos no. Khoom noj khoom haus no los ua ntau kawg. Saib, npaub tas muaj lub lab nuav muaj no ne. Hais li ntawd, saib yeej muaj yus lub ko xwb ntau. Xav yuav cov tooj na. Ntau kawg tab sis ntoo, muaj txhua yam. Yuav pob zeb, yuav pob zeb, yuav pob zeb thiab yuav ua pob zeb thiab ntoo. Cov no yog ntoo puas yog? Peb xij nyob tsi? Yog tias cov